הגם that it's ס'איז א שטיק, ס'איז א עת צרה די צייט, אבער מ'וועט רעדן עפעס א געוויסע עניינים וואס דער רבי רעדט אין פארשידענע ערטער בנוגע צו די עניינים פון יציאת מצרים, און איך האף אז די דברי תורה וואס וועלן וואס וועלן גערעדט ווערן וועלן האבן אפשר אפשר א א געוויסע חיזוק האפענטליך אין דעם אין דעם מצב פון עת צרה ליעקב איז מען קען מיר הערן? יא יא, קען הערן. יא מען קען הערן? יא. גוט. איז אזוי, איז ס'ווערט ס'ווערט געבראכט אין עטליכע ס'ווערט געבראכט אין עטליכע פלעצער דער ווארט אז אז וואס שטייט דער רבי ברענגט אלעמאל וואס שטייט אין נבואת יחזקאל רופט ער אן די ענין פון יציאת מצרים אלס לידה לידת עם ישראל, נבואת יחזקאל ווערט אנגערופן אז יעמאלט איז דער עם ישראל געבארן געווארן, יציאת מצרים. און דער אמת איז אז יעדער יאר איז הגם אז שוין יציאת מצרים איז שוין געווען דער ערשטער מאל שוין איז מען שוין ארויס פון מצרים, אבער דער אמת איז אז יעדער יאר פון דאס ניי איז פאראן יציאת מצרים מחדש יעדער יאר, אזוי ווי בכלל יעדער ענין אין תורה איז איז כל יום יהיו בעיניך חדשים, אז תורה, יעדער ענין וואס שטייט אין תורה איז א הוראה לדורות, על דרך זה דאס וואס אידן געפינען זיך אין מצרים, דאס שטייט אויכעט אין תורה, די סיפור פון שעבוד מצרים אליין איז דאך א חלק פון תורה, עס ווערט געשריבן אין תורה וועגן שעבוד מצרים, איז על דרך זה יציאת מצרים, ארויסגיין פון מצרים, זיין אין מצרים, זענען זיי עניינים וואס זענען א דבר תמידי. געפינען זיך אין ארץ מצרים איז אויכעט א הוראה, א זאך וואס מען דארף זיך אפלערנען דערפון. עס ברענגט זיך טאקע יעדער יאר זיך היום אלה נזכרים ונעשים, יעדער יאר פאר פסח איז גייט מען דורך פאר דעם וואס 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 ס'טרעפט זיך די ענין פון יציאת מצרים בליל הסדר איז דער התחלה איז שוין דער התחלה פון יציאת מצרים די התחלה פון די גאולה האט זיך שוין אנגעהויבן בשעת אידן זענען געווען אין מצרים, דורך געווען די התחלה פון די ביטול השעבוד וואס איז געווען, דערנאך פון ראש חודש ניסן, איז שוין אין מצרים אליין שוין געווען די התחלה וואס האט זיך אנגעהויבן די יציאת מצרים, איז על דרך זה בנוגע צו יעדן יאר, איז ס'הייבט זיך נישט נישט וואס ס'הייבט זיך אן פסח ביינאכט הייבט זיך אן די ענין פון יציאת מצרים, נאר בשעת מען געפינט זיך נאך נאך פון ראש חודש ניסן, פון אנהייב ניסן, מען הייבט זיך שוין אן דער דער הכנה פון יציאת מצרים, איז כאילו ווי ס'חזר'ט זיך איבער דער מצב ווי ס'איז געווען יעמאלט, אז אידן געפינען זיך נאך אלץ אין מצרים, און מען דארף זיך ארויסנעמען פון מצרים, עס דארף זיין דער דער עבודה פון פון יציאה ממצרים, דורך די זעלבע עבודות וואס זענען יעמאלט געווען בשעת אידן זענען יעמאלט די ערשטע מאל געווען אין מצרים, פונקט בשעת אידן זענען יעמאלט געווען אין מצרים, די התחלה האט זיך אנגעהויבן דורך דעם וואס איז געווען דער פרשת החודש, מיט די אלע פרטים, דאס איז געווען די התחלה און די הכנה דורך דעם, און דורך דעם איז זענען אידן ארויס פון מצרים, איז על דרך זה בכל שנה ושנה זיך חזר'ט זיך זיך חזר'ט זיך איבער די עניינים מחדש, מען לערנט פרשת החודש פאר ראש חודש ניסן, און די אלע עניינים חזר'ן זיך איבער אז אידן געפינען זיך אין מצרים, און אין מצרים הייבט זיך אן די התחלה די הכנה פון די יציאה ממצרים, און ס'איז פאראן די גאנצע סדר ביז ס'קומט פסח ביינאכט, די סדר פסח וואס יעמאלט פראוועט מען די יציאה די יציאה בשלימותה. איז איצטער איז נאך אלץ אין דער תקופה געפינען זיך איז אזוי ווי יעמאלט זענען געווען אין מצרים איז על דרך זה בכל יאר ביי יעדע יאר איז איצטער זענען מיר אין א זמן וואס מיר געפינען זיך אויכעט אין מצרים און מ'דארף זיך מכין זיין און טון די עבודה אויף צו מכין זיין זיך ארויסגיין פון מצרים. איז די ערשטע התחלה וואס איז יעמאלט געווען שטייט אז די אז רשי ברענגט אין אנהייב חומש אז פרשת החודש הזה לכם דאס איז מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל, די ערשטע התחלה, די ערשטע הכנה וואס איז געווען די פרשה פון החודש, החודש הזה לכם, וואס די עיקר דינים וואס רעדן זיך אין פרשת החודש רעדט זיך דאך וועגן קרבן פסח, וועגן דינים פון הקרבת הפסח, און וואס וואס זאל מען טון פסח ביינאכט, נאר נאר די ערשטע צוויי פסוקים, נאר די התחלה איז וועגן די מצוה פון קידוש החודש, די מצוה פון קידוש החודש, אז החודש הזה לכם ראש חדשים, די עצם ענין אז מען זאל מקדש זיין די לבנה, און אז חודש ניסן זאל זיין דער ערשטער חודש אין די אידן זאלן ציילן זייער מנין החדשים, די התחלת המנין זאל זיין פון ראש חודש ניסן, דאס איז נאר דער אנהייב פון די פרשה, די גאנצער המשך פון דער פרשה רעדט זיך דא וועגן משכו וקחו לכם, רעדט זיך וועגן קרבן פסח. ואף על פי כן, דער נאמען פון דער פרשה ווערט אנגערופן פרשת החודש. רשי רופט עס אן אזוי, אין הלכה ברענגט זיך אזוי, דער נאמען פון די פרשה ווערט אנגערופן פרשת החודש, עס איז מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל. די משמעות איז אז וואס איז דער ראשית ההכנה, דער ראשית ההכנה, אידן אידן געפינען זיך אין מצרים, און עס איז געווען טאקע דער ביטול השעבוד און די התחלת העונשים אויף מצרים, אבער ווען עס האט זיך אנגעהויבן ביי אידן זייער ארויסגיין פון מצרים, זייער יציאה, די התחלה אז זיי זאלן ארויסגיין, דאס האט זיך אנגעהויבן דורך פרשת החודש, און וואס איז דא די התחלה, דער ערשטער תנועה, דער ערשטער טריט, דער ערשטער ארויסגאנג פון מצרים וואס איז אין פרשת החודש. איז איינע פון די פלעצער דער רבי מבאר דאס אז ער זאגט החודש הזה לכם ראש חדשים, ס'איז פאראן ביי פאראן די התחלה ראש השנה וואס איז חודש תשרי באחד בתשרי ראש השנה, וואס חודש תשרי איז פארשטאנדיג די התחלה, דער טעם פארוואס ס'הייבט זיך אן א נייע יאר און א נייער מנין, א נייער משך הזמן פון חודש תשרי איז דאס איז על פי פשטות על פי סדר הטבעי פון בריאת העולם, די התחלה איז די התחלת ה די התחלת ההיקף, די התחלת הסיבוב הלבנה, די התחלת המחזור פון טבע, עס הייבט זיך אן בחודש תשרי. יעמאלט איז די זמן הזריעה איז אין חרף, די חרישה וזריעה איז בזמן החרף, דאס הייבט זיך אן אין תשרי, דערנאך איז די קצירה איז חודש ניסן, און די אסיפה איז שפעטער שוין אין סוף יאר פאר חודש תשרי. איז תשרי הייבט זיך אן א נייער, פשוט על פי טבע איז תשרי א נייער התחלה פון די בריאה, יעמאלט איז געווען בריאת העולם, און יעמאלט אויכעט על פי טבע יעמאלט איז די התחלה פון וועלט. איז תשרי ראש השנה, ראש השנה פון חודש תשרי איז דער ראש, די התחלה פון דער מנין, דער סדר ההנהגה, וואס איז דער סדר ההנהגה על פי טבע, דער רעגולער סדר הטבע, ווי דער אייבערשטער האט איינגעשטעלט די טבע הבריאה, אז פאראן א סדר ווי דער וועלט איז איינגעשטעלט, די חוקי הטבע, און על פי חוקי הטבע איז דער אנהייב פון דער יאר איז חודש תשרי, חרישה וזריעה, און דערנאך גייט דער המשך השנה ביזן סוף יאר, אין סוף חודש אלול. דערנאך איז פאראן וואס איז החודש הזה לכם, פאראן א ספעציעלער מנין פון מנין החדשים, וואס דער ראשון, דער ראשית פון מנין החדשים איז ווען הייבט זיך אן, ווען הייבט זיך אן די יאר, ווען איז ראש השנה לחדשים, איז דער התחלת המנין איז פון חודש ניסן, נישט פון חודש תשרי אבער נאר פון חודש ניסן, און וואס איז מצד טבע הבריאה טאקע נישטא קיין ספעציעלע התחלה נישט אין חודש ניסן, חודש ניסן נישטא קיין נייע התחלה, ס'איז די זעלבער נישט אזוי ווי חודש תשרי וואס יעמאלט איז טאקע געווען בריאת העולם איז געווען בחודש תשרי, נאר על פי טבע זיך אן דער א נייער מחזור א נייער היקף, יעמאלט הייבט זיך אן דער זמן החרישה וזריעה. איז פארשטאנדיג אז מ'מאכט א ראש חודש אנהייב פון די יאר ראש השנה אין חודש תשרי, מה שאין כן ראש חודש ניסן, יעמאלט איז נישטא קיין נייע התחלה אויף דער וועלט, מצד בריאת סדר בריאת העולם איז נישטא קיין נייע, ס'איז נישט קיין נייער אנהייב. אף על פי כן איז פאראן א ספעציעלער אז אידן זאלן אנהייבן ציילן די מנין החדשים פון ראש חודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חדשים. עס שטייט דאך וואס איז דער התחלה, דאס איז מיוסד אויף דעם וואס שטייט אין די עקידה, וואס איז דער ספעציעלער ראש השנה, דער התחלה פון חודש ניסן, דאס איז התחלה פון אן אנדערע סארט הנהגה אינגאנצן. חודש ניסן איז געווען יעמאלט יציאת מצרים, יעמאלט איז געווען די מנין פון פסח, די הנהגה פון למעלה מדרך הטבע, הנהגה של וואס וואס איז געווען אינגאנצן העכער, נישט קיין נאטירליכע הנהגה, ס'איז געווען הפך ים ליבשה, און די גאנצע יציאה ממצרים איז געווען א יציאה שלא מדרך הטבע כלל, ענין פון ניסים ונפלאות, איז דער התחלה פון א נייער סארט הנהגה אינגאנצן, א התחלה פון א הנהגה וואס איז נישט על פי טבע, א ענין פון הנהגה ניסית וואס איז נישט לפי חוקי הבריאה, איז די התחלה פון דעם איז חודש ניסן. חודש ניסן איז ניס איז ניסן איז ענין פון נס, ניסים נעשו לו, די התחלה פון חודש ניסן איז, חודש ניסן איז געווען דער זמן פון פסח און יציאת מצרים, יעמאלט איז געווען די ענין פון די התחלה פון די ענין פון ניסים ונפלאות, און דאס איז די ענין פון חודש ניסן, און די ערשטע מצוה וואס אידן זענען נצטווה געווארן איז, החודש הזה לכם ראש חדשים, וואס זאל זיין דער אנהייב פון א איד, וואס פון וואס זאל א איד אנהייבן ציילן זיין קאלענדאר, פון וואס זאל א איד אנהייבן ציילן זיין לעבן, דער התחלה פון א איד'ס לעבן איז פון החודש הזה לכם, פון דער התחלה פון חודש ניסן. ס'הייסט אין משך'ן יאר איז פאראן נישט, חודש ניסן איז געווען יעמאלט א חודש א זמן וואס יעמאלט איז געווען ניסים גלויים שלמעלה מדרך הטבע. יעמאלט איז נתגלה געווארן ווי דער אייבישטער איז נישט מוגבל אין די אלע חוקים, און ער פירט זיך מיט אידן אין גאר א העכערע אופן, אין אן אנדערע סארט סדר הנהגה. לפועל איז פאראן ביי אידן אין לעבן משך'ן יאר מצבים וואס יעמאלט איז נישט מער דעם ענין פון חודש ניסן, ס'איז פאראן דער מצב פון חודש תשרי, די התחלה פון בריאת העולם, ס'איז פאראן א סדר פון על פי טבע, ס'איז פאראן צייטן וואס יעמאלט איז נישט מער דעם הנהגה ניסית שלמעלה, ס'איז פאראן צייטן וואס ביי אידן ווייזט זיך אויס אז דער וועלט ס'איז פאראן דער סדר העולם וואס פירט זיך על פי טבע, און דער וועלט חוקי הטבע באהערשן אויף דער וועלט, ס'איז נישט ניכר, ס'איז נישט נתגלה ווי דער וועלט פירט זיך מצד הנהגה ניסית שלמעלה מדרך הטבע. און דער ערשטער ציווי וואס תורה גיט א אידן דאס ראשית ההתחלה ראשית ההכנה פון יציאת מצרים איז, אז החודש הזה לכם ראש חדשים, אויף וואס זאל זיין דער התחלה פון א איד'ס לעבן, דער התחלה פון דער יאר איז חודש ניסן, וואס איז א חודש פון ניסים, פון ניסים ונפלאות, און אל די גאנצע יאר וואס קומט שפעטער איז אלץ א המשך, דאס איז אלץ א המשך פון דער ראשית פון דער התחלה וואס איז חודש ניסן. דער חודש, חודש ניסן, דער חודש פון ניסים ונפלאות. וואס הנהגה, הנהגה פון דעם אייבערשטן וואס איז העכער פון חוקי הטבע. דאס איז דער ראש, דאס איז דער ראשית, דאס איז דער אנהייב, און דער גאנצער יאר, די אלע הנהגות וואס איז דא במשך'ן יאר, וואס איז דא זמנים פון הסתר פנים, זמנים וואס ס'הערשט, וואס ס'ווייזט זיך אויס אז וועלט פירט זיך על פי טבע, איז דאס אלץ א המשך צו דער חודש ניסן, צו דער זמן פון צו דער הנהגה פון ניסים ונפלאות. איז דאס איז דער כלל אין דעם, די הנהגה פון דרך הטבע, איז דאס נישט קיין הוה אמינא אז דער וועלט פירט זיך פון זיך אליין, דער אייבערשטער האט כביכול באשאפן א וועלט מיט א סיסטעם פון חוקים, און די חוקי הטבע פירן זיך פון זיך אליין כביכול, דאס איז א זיכערע זאך אז דער אייבערשטער פירט זיך מיט דער וועלט, דאס איז אז יש בעל הבית לבריאה זו, דער אייבערשטער פירט זיך מיט דער וועלט, אבער ס'איז פאראן ווי דער אייבערשטער פירט זיך מיט דער וועלט לויט חוקי הטבע, ער האט זיך מגביל געווען כביכול, און ער האט זיך מצמצם געווען לויט א געוויסער סדר פון חוקים, לויט א געוויסער סדר פון גדרים, אז מים האט אין זיך אזא טבע און אש אן אנדערע סארט טבע, ס'איז פאראן ווי דער אייבערשטער האט זיך מגביל געווען און פירט זיך מיט דער וועלט לויט א געוויסער סדר. דערנאך איז פאראן דער הנהגה טבעית של מעלה, דאס איז שם אלוקים, דאס איז ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא, שם אלוקים בגימטריא הטבע, דאס איז ווי דער אייבערשטער פירט זיך מיט דער וועלט, און ס'הערט זיך נישט, ס'איז נישט מער דער העדר הגבלה פון אלוקות ווי דער אייבערשטער איז העכער פון הגבלות, ווי דער אייבערשטער איז העכער פון מדידות. ס'איז פאראן ווי דער אייבערשטער פירט זיך מיט דער וועלט לויט א געוויסער סדר, ער איז זיך מגביל און מצמצם, פירט זיך מיט וועלט לויט א געוויסער סדר פון חוקים. דערנאך איז פאראן הוויה, די בחינה פון הוויה וואס איז העכער פון טבע, דאס איז היה הווה ויהיה כאחד, ווי דער אייבערשטער איז העכער פון הגבלות, העכער פון מדידות, און פאראן ווי דער אייבערשטער פירט זיך מיט דער וועלט אן די הגבלות, נישט אן דעם וואס ער איז זיך מתחשב מיט חוקי הטבע, ס'איז פאראן ווי דער אייבערשטער פירט זיך מיט דער וועלט אן הגבלות, העכער פון הגבלות הבריאה חלק שם הוויה. און א איד איז חלק הוויה עמו, א איד איז פארבונדן אלעמאל מיט שם הוויה, ער איז אלעמאל פארבונדן מיטן אייבערשטן ווי דער אייבערשטער איז העכער פון הגבלות, און א איד איז קיינמאל נישט אונטערגעווארפן, קיינמאל נישט אונטער די הגבלות פון חוקי הטבע. דאס איז פאראן די גאנצע הגבלות פון חוקי הטבע, דאס איז אלץ בנוגע צו אומות העולם, בנוגע צו וועלט. אבער א איד אליין, א איד איז חלק הוויה עמו, א איד איז פארבונדן מיט שם הוויה, מיטן אייבערשטן ווי ער איז העכער פון הגבלות, און א איד ווערט געפירט מיט א באזונדערע הנהגה. איז דאס זאגט מען החודש הזה לכם ראש חדשים, דער ראשית וואס א איד דארף וויסן זיין איז, אז אין וואס פאר א מצב און וואס פאר א הנהגה ס'איז פאראן משך'ן יאר, ס'פאראן זמנים פון חודש תשרי, ס'פאראן זמנים פון הסתר פנים, ס'פאראן זמנים פון גילוי, איז דער ראשית און דער התחלה איז החודש הזה לכם ראש חדשים. וואס הייבט זיך אן א איד'ס קאלענדער, וואס הייבט זיך אן דער התחלה פון דער יאר, די התחלה פון זיין לעבן, די התחלה פון אלץ איז דער חודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חדשים, חודש ניסן וואס איז א חודש פון ניסים ונפלאות, א חודש פון א הנהגה וואס דער אייבערשטער האט זיך געפירט מיט אידן נישט לויט חוקי הטבע, ארויסגענומען זיי פון א מדינה קשה וואס על פי טבע האט מען נישט געקענט ארויסגיין פון דארטן, ס'איז א הנהגה וואס איז געווען אינגאנצן שלא כפי דרך הטבע, און דאס הייסט דאס איז א הוראה אז א איד איז קיינמאל נישט משועבד אין חוקי הטבע, ער איז אלעמאל פארבונדן מיטן אייבערשטן ווי דער אייבערשטער איז העכער פון הגבלות, ווי דער אייבערשטער איז העכער פון חוקים, און א איד איז קיינמאל נישט אונטערטעניג, ער איז אלעמאל פארבונדן מיט די ספעציעלע השגחה של מעלה, נישט פארבונדן מיט חוקי הטבע. און דער הנהגה איז נישט נאר בשעת ס'שטייט בגלוי די הנהגה ניסית של מעלה, נאר אויכעט במשך'ן יאר ווען ס'איז דא זמנים פון הסתר פנים, איז דער אמת איז אז זיי זענען אלעס א המשך פון חודש ניסן און חודש הגאולה. ס'איז א המשך פון דארטן. ס'איז נישט קיין ענין פון טבע. און דאס איז די ראשית ההכרה וואס א איד דארף האבן בשעת ס'הייבט זיך אן יציאת מצרים, די ראשית ההכרה איז אז אין וואס, דאס דארף א איד וויסן, און דער חודש, אזוי ווי פונקט דער חודש ניסן איז געווען בגלוי, ס'איז נישט געווען בהעלם, וואס תורה זאגט אונז אז דער אייבערשטער פירט אונז מיט א הנהגה וואס איז העכער פון הגבלת הטבע. דער הנהגה בחודש ניסן איז געווען אז ס'איז געווען בהתגלות, החודש הזה לכם ראש חדשים אז ס'איז געווען בגילוי אז דער אייבערשטער פירט זיך מיט אונז און מיר זענען העכער פון אלע הגבלות הבריאה. ס'איז נישט קיין שום כוחות הטבע קענען נישט האבן קיין שליטה אויף א אידן, און דער אייבערשטער פירט אונז מיט א הנהגה של אינגאנצן למעלה, הפך ים ליבשה, אינגאנצן נישט לויט הגבלות חוקי הבריאה, א איד איז העכער פון וועלט און העכער פון הגבלות הבריאה, דאס האט מען געזען בגלוי, איז חודש ניסן גיט דער כח אז אויכעט משך'ן יאר און יעדער חודש אין יאר, החודש הזה לכם ראש חדשים אז מען זאל קענען זען אויכעט הנהגה על פי טבע, מען זאל קענען זען יד השם און השגחת השם אפילו אין די צייטן וואס ס'ווייזט זיך אויס אז ער איז אונטערגעווארפן און משועבד לויט חוקי הטבע. סאו החודש הזה לכם גיט דער כח צו א אידן ער זאל קענען זען אין אלע זמנים פון דער יאר דער ספעציעלער השגחה און יד השם וואס פירט אים אפילו דורך די אלע עניינים פון הנהגת הטבע. דאס איז און פארבונדן מיט דעם אז מען רעדט דעם נקודה אז א איד איז די התחלה פון יציאת מצרים איז דער הכרה דער הכרה און דער האבן ביי זיך די ידיעה אז די התחלה פון דער לעבן פון א אידן איז נישט חודש ניסן דווקא, החודש הזה לכם ראש חדשים. אז א איד איז נישט פארבונדן מיט הנהגת הטבע, א איד איז פארבונדן מיט הנהגה שלמעלה מדרך הטבע, ווייל א איד איז חלק הוויה, א איד איז פארבונדן מיט שם הוויה וואס איז העכער פון די בריאה, ממילא פונקט אזוי ווי דער אייבערשטער איז נישט מוגבל אין חוקי הטבע, איז א איד אויכעט וואס איז פארבונדן מוגבל אין חוקי הטבע. דאס איז אויכעט פארבונדן, דאס איז א כללית'דיגע ווארט וואס צוויי זאכן וואס דער רבי רעדט בקשר צו דעם. איין זאך, נישט אלץ וואס גייט רעדן ממש איז א בנין, נאר איך זאג פשוט געדאנקען וואס קומען אין באטראכט בקשר צו די צו די עניינים. ס'פאראן וואס שטייט אין די הגדה אז דער לשון וואס שטייט אין די הגדה בשעת מען ברענגט בנוגע צו שטייט וירד שם, זאגט די בעל הגדה זאגט ער וירד שם אז אז ס'איז געווען ענות על פי הדיבור, אז דאס וואס יעקב אבינו איז ירד למצרים איז געווען ענות על פי הדיבור, נישט וואס ער האט די פרטים וואס ער ברענגט דארטן אין דער פסקה ויגר שם מלמד שלא ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים, ער ברענגט ראיות אויף דעם, ער ברענגט שנאמר אז יעקב אבינו האט געזאגט אז מיר זענען נישט געקומען דא לעבן נאר נאר מפני הרעב זענען מיר געקומען פאר א פאר א פאר א צייטווייליגע פאר פאר א טעמפארערי אמאונט אוו טיים. איז אלע אנדערע פרטים ברענגט די בעל הגדה ראיות אויף די זאכן וואס ער זאגט לגבי דעם פרט וירד שם מלמד אז ס'איז געווען אז אז שלא יעקב אבינו איז ירד על פי ענות על פי הדיבור ברענגט ער נישט קיין ראיה זאגט עס א דער רבי האט אמאל געטייטשט וואס איז דער פשט אז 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 ס'איז א פשיטות ביים בעל הגדה אז דער וירד דאס יעקב אבינו האט זיך אראפגענידערט אין מצרים איז געווען ענות על פי הדיבור זאגט דער טייטש איז אז באמת א איד ס'איז א קשיא ווי געפינט זיך א איד אין גלות וויבאלד אזוי ווי דער אייבערשטער איז בלי גבול הוויה איז היה הוה ויהיה כאחד דער אייבערשטער איז נישט מוגבל און ס'קען נישט זיין קיין זאך אויף וועלט וואס זאל האבן א שליטה כביכול אויפן אייבערשטן. ער האט אליין באשאפן די חוקי הטבע, און ס'איז א דבר ברור אז דער אייבערשטער איז אליין נישט מוגבל אין די חוקים וואס ער האט אליין באשאפן, ער איז נישט מוגבל אין זיי, ער איז העכער פאר זיי. על דרך זה א איד וואס איז חלק הוויה, א איד איז א בנו של הקדוש ברוך הוא, ער איז אויכעט דעם אייבערשטנ'ס א קינד, און איז פונקט אזוי ווי דער אייבערשטער איז נישט מוגבל אין חוקי הטבע, דער אייבערשטער איז נישט מוגבל בכלל אין קיין הגבלות נישט, איז א איד וואס איז א חלק אלוקה ממעל, ער איז פארבונדן מיט'ן אייבערשטן, ער איז א בנו של הקדוש ברוך הוא, בני בכורי ישראל, איז א איד אויכעט נישט מוגבל אין חוקי הטבע. עס קען נישט זיין אז וועלט זאל האבן א שליטה אויף א איד, נישט נאר די נשמה פון א איד, א איד בכלל, א איד געפינט זיך דא אויף דער וועלט איז בני בכורי ישראל, א איד איז א בנו של הקדוש ברוך הוא, חלק הוויה עמו, רעדט מען וועגן א נשמה בגוף, אז דאס ווערט אנגערופן חלק הוויה עמו. איז א איד נישט שייך אז א וועלט זאל האבן א געוויסע שליטה און א געוויסער כח, טבע זאל האבן א כח אויף מגביל זיין א איד, ווייל א איד איז פארבונדן מיטן אייבערשטן וואס ער איז בלי גבול. איז די שאלה איז ווי קען דאס זיין די מציאות אז יעקב אבינו זאל זיין אין מצרים? ווי קען זיין די מציאות אז א איד זאל זיין אונטער א געוויסער שעבוד, אז א געוויסער כח פון וועלט זאל קענען מגביל זיין א איד? וויבאלד א איד איז פארבונדן מיטן אייבערשטן, אויסער דעם וואס בשעת א איד געפינט זיך אין גלות, זאגט מען דאך אז גלו לאדום שכינה עמהם, אז כל מקום שגלו ישראל שכינה עמהם. און דער טעם פארוואס שכינה עמהם איז ווייל א איד מיטן אייבערשטן איז איין זאך, ס'איז נישט אזוי ווי למטה ביי א בן ואב למטה איז הגם דער בן איז זייער שטארק פארבונדן מיטן טאטן, אבער ס'איז לפועל אפילו מ'זאגט ברא כרעא דאבוה אבער דער בן מיטן אב זענען צוויי באזונדערע מציאות'ן, פאראן דער טאטע פאראן דער זון. בנוגע צו א איד מיטן אייבערשטן איז דאס איין נקודה, ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד, א איד מיטן אייבערשטן איז איין זאך, דער גאנצע מציאות פון א איד איז זיין א כלי צו דער בלי גבול פונעם אייבערשטן, זיין א כלי משם הוויה, חלק הוויה עמו, דער רבי איז מדייק אמאל מ'זאגט חלק הוויה עמו, עמו רעדט מען וועגן דעם גוף, דער גוף וואס איז אן עם, וואס איז א נידריגע זאך, און דאס אויכעט איז חלק הוויה. דער מענטש, דער נשמה, דער מענטש, דער א איד'ס לעבן אויף דער וועלט, דער נשמה בגוף, איז דאס אלץ א געוויסער אויסדרוק און א כלי צו זאגט זאגט בקשר יציאת מצרים אז עבדים הם אשר הוציאתי מארץ מצרים. דער אייבערשטער געפינט זיך דארטן אויך. איז ווי קען זיין אז א איד זאל זיך געפינען אין גלות, אזוי ווי דער אזוי ווי דער אייבערשטער אליין איז העכער פון איז הגבלות, איז העכער פון גבול, איז בלי גבול, און א איד אליין איז בלי גבול, ווי קען זיין אז א כח פון בריאה, א כח פון וועלט, זאל קענען האבן א שליטה אויף א איד און מגביל זיין א איד, ווי קען דאס זיין אזא זאך? איז א פשיטות אין בעל הגדה וירד יעקב, אז יעקב אבינו קומט אראפ אין מצרים און פרעה האט א געוויסע שליטה אויף יעקב, איז א דבר פשוט ביי אים, איז א דבר פשוט אז דאס איז אז דאס איז ענות על פי הדיבור, דאס איז א גזירת הכתוב, דאס איז א ענין וואס מצד דעם וואס דער אייבערשטער איז כל יכול, איז עלה ברצונו אז דער אייבערשטער'ס שכינה מיט ישראל זאלן זיין אין גלות. ס'איז נישט וואס וועלט האט א כח אויף א איד, דער אמת איז אז א איד איז בלי גבול, און א וועלט האט נישט בכח צו האבן א שליטה און קענען עפעס אויפטון און מגביל זיין א איד, ווייל א איד איז פארבונדן מיט'ן אייבערשטן וואס איז העכער פון וועלט. נאר ס'איז ענות על פי, און דאס איז א דבר פשוט אז א איד קען נישט זיין אין גלות. און ס'איז א פלא וואס א איד קען, וואס א איד קען זיין אין א מצב אז חוקי הבריאה אז וועלט זאל האבן א געוויסע שליטה און האבן א געוויסער בחיצוניות א שליטה אויף א איד. און דער אמת איז אז אז ס'ענות על פי הדיבור ס'איז א גזירת הכתוב מלמעלה. דער אייבערשטער האט געוואלט צוליב א געוויסע כוונה וואס דער אייבערשטער האט, א געוויסע כוונה וואס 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 ירידה צורך עליה, האט ער געוואלט אז אז ער זאל אריינשטעלן א ענין וואס איז בלי גבול אין גבול. און ס'איז דאך אסאך א גרעסערע פלא, פונקט אזוי ווי מ'זאגט פיל בקופה דמחטא איז היפך המציאות, מ'זאל ארייננעמען א פיל אין א קופה דמחטא. הגם אז ביידע זענען דברים מוגבלים, איז על אחת כמה וכמה אז דער אייבערשטער און א איד געפינט זיך אין גלות, איז דאס א ענין פון נמנע נמנעות, א ענין פון עשה הפכים, וואס קען נישט זיין על פי טבע, על פי מציאות, קען גארנישט זיין אזא זאך. ס'איז ענות על פי הדיבור, ס'איז א גזירת הכתוב, אז דער אייבערשטער וויל אריינשטעלן א איד אין גלות. איז בשעת מ'האט דער הכרה, דאס איז דער הכרה אז חודש זה לכם ראש חדשים, אז דאס וואס א איד געפינט זיך אין גלות, איז דאס נישט ווייל וועלט האט א געוויסע שליטה און א כח אויף א איד. נאר דער טעם וואס א איד געפינט זיך אין גלות איז ווייל דער אייבערשטער וואס ער איז העכער פון הגבלות, און מצד דעם וואס דער אייבערשטער איז העכער פון הגבלות האט ער געוואלט, דער אייבערשטער איז א כל יכול האט ער געוואלט א איד זאל זיין אין גלות, פארשטייט מען אז ס'איז צוליב א געוויסער כוונה, א ירידה צורך עליה, יעמאלט איז דער ירידה, דער הגבלה איז דאס נאר א הגבלה חיצונית, מען פארשטייט אז במהות זענען מיר טאקע פארבונדען מיטן אייבערשטן, און מיר זענען געפינען זיך אין גלות נאר צוליב א געוויסער כוונה, איז דער גאנצער ירידה נאר א דבר חיצוני. איך האב אמאל געזאגט זייער א אינטערעסאנטע זאך, דאס איז אויכעט פארבונדן אביסל מיט א געוויסע ריכט, ער האט אמאל גערעדט אז ווי זאגט מען בנוגע צו יציאת מצרים, אז איינע פון די זאכן וואס איז געווען בתור התחלה צו יציאת מצרים האט דער אייבערשטער געזאגט אז דבר נא באזני, האט ער געזאגט משה רבינו אז דבר נא באזני העם ואיש לאשה איש מאת רעהו ואשה מאת רעותה, אז מ'זאל נעמען די כלי כסף וכלי זהב ושמלות, מ'זאל נעמען די גאנצע רייכטום וואס איז געווען אין מצרים. בכדי זאל דורכפירן, דער אייבערשטער האט מבטיח געווען בשעת ברית בין הבתרים האט ער מבטיח געווען צו יעקב צו אברהם אבינו ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, איז בכדי צו מקיים זיין דער יצאו ברכוש גדול האט מען געהייסן אידן אז זיי זאלן בעטן פון די מצרים די אלע כלי כסף וכלי זהב די אלע זאכן בכדי עס זאל זיין דער יצאו ברכוש גדול. די שאלה איז, די גמרא ברענגט עס, אז ס'איז א משל אז איינער געפינט זיך אין א שווערע תפיסה, אין א שווערע מאסר, און מען זאגט אים, וועסט מארגן ארויסגיין און וועסט קריגן עפעס דארטן, איך ווייס, 11,000 דינר זהב. איז אימיצער וואס געפינט זיך אין א מצב פון סכנת נפשות, וואס איז אים נוגע מארגן ארויסגיין קריגן אסאך געלט, ער זאגט, ער איז מוותר אויף די געלט אבי היינט ארויסגיין, ער געפינט זיך אין א מצב פון סכנת נפשות. ווי וואס זאגט מען אים ווארט נאך 24 שעה וועסטו קריגן עפעס הון תועפות. ער זוכט נישט הון תועפות, ער וויל ארויסגיין פון דער מצב פון סכנת נפשות. איז על דרך זה בנוגע צו אידן אין מצרים איז דא די פשוטע שאלה, וואס רעדט מען אז מען זאל מען זאל גיין אויסקלייבן א רכוש גדול, וואס זענען אידן אינטערעסירט אין א רכוש גדול? בגשמיות פשוט איז געווען דארט אין מצרים געווען א שעבוד, א שעבוד, שעבוד נורא ביותר, וואס וואס פרעה האט גענומען די בלוט פון אידישע קינדער, איז געווען א שעבוד נורא בגשמיות, און על דרך זה ברוחניות שטייט אז די פון המקום אפילו כהרף עין אז די בשעת ברגע ס'איז געקומען דער קץ איז געווען גלייך די יציאה. און ס'שטייט אין שטייט אין ספרים אז אויב אידן וואלטן געבליבן אין מצרים נאך א הרף עין וואלט מען נישט געקענט ארויסקריכן פון דארט. ס'איז נישט נאר וואס אידן זענען געווען אין מצרים פשוט בגשמיות זענען געווען אין ארץ מצרים אין דער לאנד, מ'איז געווען אויכעט ברוחניות איז עס געווען א שעבוד, ס'איז געווען א גלות ברוחניות, אידן זענען געווען פארבונדן מיט מצרים איז געווען ערות הארץ די נידריגסטע פלאץ אויף דער וועלט, און אידן זענען געווען שקוע אין מ"ט שערי טומאה, מ'איז געווען שקוע פשוט אין קליפת מצרים, אין מ"ט שערי טומאה, און אויב אידן וואלטן געבליבן נאך א, וואלטן געבליבן דארט, וואלטן נישט געקענט ארויסקריכן, וואלטן געווארן איינגעזויגן אין די מ"ט שערי טומאה. דאס הייסט אז אידן זענען געווען אין א מצב פון סכנת נפשות ממש, ס'איז נישט עפעס מ'איז געווען האלטן ביי שער מ"ז פון טומאה, מ'האט געקענט עפעס צואווארטן, מ'איז געווען אין די נידריגסטע שלב פון טומאה. מ'איז געווען פשוט סכנת נפשות ממש, מ'איז געווען אין די נידריגסטע שלב. און וואס טראכט מען יעמאלטס אז מ'האלט ביי ארויסגיין פון מצרים, און די רגע, מ'רעדט פאר דעם ארויסגיין, בשעת ס'איז געווען מכת חשך, צו נאך מכת חשך, יענעם זמן ווען דער אייבערשטער האט געזאגט משה רבינו הייסן אידן גיין קלייבן די רכוש גדול, איז אידן זענען געווען יעמאלט אין א מצב פון דער תוקף השעבוד, תוקף השעבוד ברוחניות, מ'איז געווען משועבד אין מ"ט שערי טומאה סכנת סכנת חיים, און מצד דעם ענין פון קשר צו אלוקות. און וואס האט מען צייט יעמאלט רעדן וועגן ענין פון רכוש גדול? בשעת א מענטש געפינט זיך אין סכנת נפשות, גייט אים נישט אן קיין זאך נישט, אויסער דעם וואס מען זאל אים טאקע, מען זאל אים ראטעווען, ער זאל ארויסקריכן. וואס איז דא דארטן צייט און מח אויף טראכטן וועגן א רכוש, וועגן רכוש גדול? די זעלבע נקודה, די ערשטע התחלה פון יציאת מצרים איז געווען בכדי מען זאל קענען ארויסגיין, דער אידישער סארט ארויסגיין פון מצרים איז פארבונדען מיט דער הכרה אז א איד איז בעצם, ווען מען רעדט לגבי די הוראה פון יציאת מצרים בימינו, דער הוראה פון בכדי אז א איד זאל קענען פועל זיין ביי זיך, דער יציאה ממצרים איז דורך די הכרה, דורך דער באוואוסטזיין אז א איד בעצם איז פארבונדן מיטן אייבערשטן, א איד בעצם איז חלק הוויה עמו, א איד בעצם איז בלי גבול און פארבונדן מיטן אייבערשטן ווי דער אייבערשטער איז בלי גבול. און דאס אז ער געפינט זיך אין מצרים, דאס אז ער געפינט זיך לפי שעה. איז ער געפינט זיך באופן זמני אין מצרים און אין א שעבוד, דאס איז א דבר חיצוני, דאס איז א לבוש חיצוני, אבער בעצם במהותו איז א איד פארבונדן מיטן אייבערשטן וואס איז העכער פון אלע הגבלות. און במילא איז בשעת א איד געפינט זיך אין מצרים, א איד ווייס אויך יעמאלט אז ער געפינט זיך אין די נידריגסטע שלבים, די נידריגסטע דרגות פון טומאה, איז דאס נאר א דבר חיצוני, אבער במהותו בפנימיות איז ער פארבונדן מיטן אייבערשטן וואס איז העכער פון אלץ. במילא בשעת א איד געפינט זיך אפילו אין די נידריגסטע מעמד ומצב, איז וואס ווייס א איד צו וואס צו וואס צו וואס שטרעבט אים, וואס פאסט אים, וואס פאסט אים איז ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, בעצם איז ער א בן חורין, און ער איז מרגיש זיך יעמאלט אלס בן חורין, במילא ער סעטלט זיך נישט נאר פאר הצלת נפשות, מען זאל נאר מציל זיין מחיים, ער ווייס אז זיין אמת'ער מהות איז זיין פארבונדן מיט'ן אייבערשטן אין א אופן וואס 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 אן הגבלות און אן מדידות און אן קיין שום אן קיין שום שעבודים, ער איז פארבונדן מיט'ן אייבערשטן אן הגבלות, ער איז העכער פון אלע פון אלע פון אלע עניינים, און דאס אז ער געפינט זיך אין מצרים, ער געפינט זיך אין א שעבוד, דאס איז א דבר חיצוני. און אויב ס'איז א דבר חיצוני, נישט נאר סתם אזוי ס'איז א דבר חיצוני, נאר ס'איז א דבר חיצוני, דאס וואס א איד קען זיך געפינען אין א גלות, איז דאס א ענין וואס איז, וואס איז, וואס איז א כח וואס אנוס על פי הדיבור, נאר דער אייבערשטער וואס ער איז א כל יכול, קען בכלל באווייזן אזא זאך, אז א איד א בלי גבול זאל זיך קענען זיין בחיצוניות משועבד צו חוקי הבריאה, און אויב דער אייבערשטער. דער גלות אליין שטאמט פון אייבערשטן, אז דער כוונה צוליב וואס איז פאראן דער גלות איז בכדי אידן זאלן צוקומען צו א מורא'דיגע עליה נאך העכער פון די בלי גבול וואס אידן זענען וואס אידן האבן נאך פאר דער גלות, די ירידה צורך עליה איז בכדי אז אידן זאלן אריינגיין אין אזא גלות דארף מען אנקומען צו אזא כח, א כח וואס איז אנוס על פי הדיבור, איז פארשטאנדיג אז דער כוונה און דער תכלית איז צוברענגען אידן צו דער העכסטער שלב וואס ס'קען נאר זיין, צו די העכסטע עליות. במילא איז אויך בשעת מען געפינט זיך אין די אין די אין די אין די נידריגסטע מצבים, איז נישט וואס א איד'ס וואונטש איז, איז מען זאל מציל זיין סכנת, מען זאל מציל זיין ער זאל קענען לעבן. א איד'ס וואונטש איז רכוש גדול, ער וויל האבן די רכוש גדול, ווייל ער ווייס אז זיין מהות, בעצם מצד זיין מצד זיין מהות איז ער א בן מלך, ער איז א בנו של הקדוש ברוך הוא און ער איז שייך צו די צו די אלע העכסטע עניינים. און די גלות און דאס וואס ער געפינט זיך אין א מצב פון סכנת נפשות מיט די מיט די שעבודים איז דאס אלץ א ענין פון חיצ א ענין פון א שעבוד חיצוני און זיין און זיין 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 תשוקה און זיין שאיפה און וואס ער זוכט און וואס ער זוכט אויס איז דער ענין פון האבן א שייכות צו אלוקות אן הגבלות און קענען און קענען אייננעמען די גאנצע וועלט אז די גאנצע וועלט זאל זיין א פלאץ וואס דארטן איז מאיר דער פנימיות און דער גדלות פון אייבערשטן דער אחרי כן יצאו ברכוש גדול דאס איז נאך א זאך, מען רעדט בנוגע צו דער דער מען רעדט די ענין פון יציאת מצרים אז אז יציאת מצרים יעמאלט איז דער לידה פון עם ישראל. און דער אמת איז אז יעדער יאר איז פאראן דער לידה מחדש, יציאת מצרים מחדש, מען גייט ארויס נאכאמאל פון מצרים. ס'איז א ראשית התחלה נאך נאך א התחדשות נאכאמאל א ארויסגאנג נאכאמאל א הכרה מחודשת אין וואס איז דער פשט א איד און וואס איז דער פשט וואס דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען מכל העמים וואס וואס איז דער מיין פון דער יציאת מצרים דאס דער רבי טייטשט אסאך מאל זאגט כימי צאתכם מארץ מצרים אראנו נפלאות זאגט כימי לשון רבים ווי די טעג פון מצרים וואס די שאלה דער פסוק זאגט זכור את היום יציאת מצרים, יציאת מצרים איז געווען אין איין טאג בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים, וואס זאגט מען כימי צאתכם מארץ מצרים אראנו נפלאות בלשון רבים? די הסברים וואס וואס ס'ברענגט זיך איז, די ענין פון יציאת מצרים איז, וואס די מהר"ל, יציאת מצרים איז נישט וואס אידן אשר הוציאכם ממצרים מבית עבדים, ס'איז נישט וואס אידן מ'האט זיי ארויסגענומען, זיי זענען געווארן אויס קנעכט, אשר הוציאכם מבית עבדים הייסט מ'איז ארויס פון דער גאנצער גדר פון עבדות. אשר הוציאכם מארץ מצרים מבית עבדים, ס'איז פאראן דער קאטעגארי, דער בית, דער גאנצע הגדרה פון עבדות. און א איד, אשר הוציאכם מבית עבדים הייסט מ'האט מ'האט א איד ארויסגענומען פון די גאנצע קאטעגאריע, פון דער גאנצער הגדרה, פון דער גאנצער גדר, פון פון דער גאנצער מושג פון עבדות. מ'האט אים ארויסגענומען פון דער מושג פון שעבוד. אז א איד קען נישט זיין א משועבד, ער איז א משוחרר, ער איז העכער פון הגבלות, ער איז העכער פון אלע הגבלות. פונקט אזוי ווי דער אייבערשטער אליין איז העכער פון אלע הגבלות, און ער איז דער, ער איז דער בחפצו ורצונו טוט זיך אלץ אויף, קיין זאך איז נישט מגביל אויף אים, ער האט אלץ אריין, ער האט אלץ באשאפן, על דרך זה איז א איד איז חלק פארבונדן מיטן אייבערשטן. איז מ'האט אים ארויסגענומען פון דער גאנצער גדר פון שעבוד, דער גאנצער גדר פון עבדות. איז אזא ענין מ'זאל ארויסנעמען א, מ'זאל, א מענטש וואס געפינט זיך דא אויף דער וועלט, זאל ער ארויסקריכן, ער זאל, ער זאל ווערן א משוחרר אין א אופן, ער זאל זיין פארבונדן מיטן אייבערשטן, און נישט זיין מוגבל צו חוקי הבריאה, דאס איז אן עבודה תמידית, דאס איז כימי צאתך, דאס איז א שטענדיגע עבודה, א שטענדיגע ארבעט, אז א איד זאל מכיר זיין און פארבינדן זיך מיטן אייבערשטן וואס איז העכער פון הגבלות. אויב א איד וואלט געקראגען א מתנה, א דבר מוגבל, א דבר פרטי, האט ער געקראגען דער מתנה, זיין מתנה. די גאנצע ענין פון יציאת מצרים איז, א איד איז געווארן פארבונדן מיט א נקודה וואס איז נישט מוגבל, ער איז ארויס פון דער מושג פון שעבוד. א דבר מוגבל איז א משועבד. יעדער דבר מוגבל איז קען זיין א צווייטע זאך וואס זאל זיך איבערשטארקן אויף אים. א דבר מוגבל איז עס פארהאן אנדערע דברים אויף דער וועלט, איז שייך אז ער זאל זיין א משועבד אז א צווייטע זאך זאל זיך שטארקן איבער אים, זאל אים מגביל זיין. ס'איז פארהאן זיין מציאות, ס'איז פארהאן א צווייטע מציאות. ער איז א מוגבל, ער האט זיין שטח, ער האט זיין תחום. עס קען זיין אז די צווייטע מציאות זאל מגביל זיין און משעבד זיין זיין מציאות. דווקא א זאך וואס האט נישט קיין הגבלות, א זאך וואס איז נישט מוגבל, וואס ער איז דער אולטימעט שטארקייט, איז ער א זאך וואס קיין שום כח קען נישט האבן קיין שליטה אויף אים. איז דער מתנה פון יציאת מצרים איז א איד געקראגען א ענין וואס ער איז געווארן פארבונדן מיט א נקודה וואס איז נישט מוגבל, א נקודה וואס איז העכער פון הגבלות. איז א נקודה וואס איז העכער פון הגבלות, וואס דער מתנה וואס א מענטש לעבנדיג אויף דער וועלט איז געווארן פארבונדן מיט א נקודה וואס איז העכער פון הגבלות, דאס בכדי אז מען זאל א איד זאל האלטן ביי דער חירות, דארף ער שטענדיג אריינטראכטן זיך אין דעם און נתחדש ווערן ביי אים דער הכרה אז ער איז באמת פארבונדן מיט א ענין פון אין סוף, א ענין פון בלי גבול. עס איז נישט א זאך וואס מען האט עס און מען האט עס אזוי, מען קאשט עס אריין, מען איז געווארן פריי און מען האט א נקודה, מען איז פארבונדן מיטן אייבערשטן. אזוי ווי דער אייבערשטער איז בלי גבול און א איד לעבנדיג אויף דער וועלט קען זיין פארבונדן און מרגיש זיין אז ער איז פארבונדן מיט א ענין וואס איז בלי גבול, פארבונדן מיט א ענין וואס איז אין סוף, פארבונדן מיט א ענין וואס איז א דבר נצחי. אבער בכדי דאס מרגיש צו זיין, בכדי דאס לעבן, האבן דאס אין געפיל, האבן דאס אין הרגש, דארף א מענטש שטענדיג ארבעטן אויף דעם. דאס גייט נישט אז ער איז א משוחרר און ער האט עס, יעמאלט איז א דבר מוגבל איז שייכות האבן דאס, און דאס קונה זיין. אז מען קריגט א שייכות א ענין וואס איז נישט מוגבל, א ענין וואס איז בלי גבול, א ענין וואס איז פשיטות, דארף א מענטש אלעמאל ארבעטן אויף צו האבן דעם דעם שייכות און דעם געפיל און דעם הרגש אין דעם ענין. דערפאר זאגט מען כימי צאתך מארץ מצרים, אז די ענין פון יציאת מצרים איז א דבר תמידי, דער הרגשה און דער מרגיש זיין אז א איד האט א שייכות מיטן אייבערשטן וואס איז אין סוף, געדענקען דאס באופן תמידי, און טון אין דעם און טראכטן וועגן דעם און ארבעטן אויף דעם, יעמאלט איז בשעת ער האט די כימי צאתך, ער טוט אין דעם באופן תמידי און ער ארבעט אויף דעם, יעמאלט טאקע קען ער טאקע מרגיש זיין און האבן דעם ענין פון יציאת מצרים. איז אזוי ווי די ענין פון יציאת מצרים איז א דבר תמידי, די ערשטע זאך וואס די ערשטע ציווי וואס איז בקשר מיט יציאת מצרים איז די ענין פון פסח, די ענין פון מצה, די ענין פון מצה, אכילת מצה. שטייט אין חסידות א חילוק פון ברענגט זיך פון זוהר אז מצה איז מיכלא דמהימנותא, מאכל אמונה. אבער די נקודה בכללות אין דעם איז, דעם איז אויכעט פארבונדען מיט דעם נקודה, א איד, יציאת, ס'איז פאראן, חלה הייסט, לחם, חמץ הייסט, דאס איז פאראן ווי דער מענטש לעבט זיין לעבן, ער האט ווי ער פראסעסט אינפארמעישן, ווי ער זעט זאכן, ווי ער פארשטייט זאכן, זאכן וואס ווערן נקבע אין זיין הכרה, ווערן נקבע אין זיין הרגש, אין זיין געפיל, און דאס ווערט אזוי איינגעקריצט אין זיין, דאס ווערט זיין וועג ווי ער קוקט אויף זאכן, זיין וועג ווי ער פארשטייט, פאראן די עקספיריענס וואס א מענטש עקספיריענסט לעבן און די השקפה וואס ווערט איינגעקריצט אין ווי ער קוקט און ווי ער פארשטייט א זאך. דאס איז בדרך כלל חמץ, דאס איז ווי די תבואה, ווי די קמח זיצט און פראסעסט פאר א משך זמן, און ס'וואקסט מיט דעם. דאס זענען זאכן וואס א מענטש לעבט זיין לעבן און עקספיריענסט לעבן, און ס'איז פאראן זאכן וואס ווערן איינגעקריצט אין זיין מציאות, ווי ער פארשטייט, ווי ער קוקט, זיין שכל און זיין מידות. בכדי מען זאל זיין א כלי צו יציאת מצרים, א איד זאל אביסל ארויסגיין פון זיין הגבלה, זיין א כלי פון צו יציאת מצרים, דארף א מענטש האבן ביי זיך דער תנועה אז ער האט אביסל מצה ביי זיך. מצה הייסט ער האט א, ס'איז מצה איז קמח ומים, א פשוטע שטיקל ברויט, ס'האט נישט געוואקסן, ס'איז ענין פון אמונה, דער אלטער רבי זאגט. א מאכל אמונה, א זאך אן א טעם און אן א געשמאק, ס'איז א נקודה פון אמונה, א איד דארף האבן ביי זיך אמאל זיך קענען מבטל זיין דער שכל ודעת און האבן א הכרה אז דער אייבערשטער איז א ענין וואס איז העכער פון אונזערע השגה, העכער פון אונזערע הגבלות, און דער ראשית התנועה אז א איד זאל קענען זיך פארבינדן מיטן אייבערשטן וואס איז אינגאנצן העכער פון זיין השגה, איז אינגאנצן העכער פון זיין דעת, אויף דעם עסט מען מצה וואס איז מחזק, וואס גיט א אידן אמונה, גיט א אידן דער הכרה און דער ביטול, און דער הכרה אז דער אייבערשטער איז א ענין וואס איז העכער פון זיין השגה, העכער פון זיין דעת. איז דאס איז פארשידענע עניינים וואס רעדט פון חסידות בנוגע צו יציאת מצרים, סיי די ענין פון התחלת יציאת מצרים איז החודש הזה לכם, דער פרשת החודש, וואס דער נקודה אין דעם איז אז דער התחלה פון דער לעבן פון א אידן איז מיט ניסים, מיט חודש ניסים, מיט ענין פון העכער פון טבע, אז א איד'ס לעבן ווערט געפירט דורך שם הוויה וואס איז נישט מוגבל אין חוקי הבריאה, און דאס איז משך דעם גאנצן יאר, דער התחלה זיינע איז חודש ניסן, הגם משך'ן יאר פאראן פארשידענע סארטן הנהגות, פאראן זמנים פון וואס ס'קוקט אויס אז טבע איז דער גובר, דארף א איד וויסן זיין אז ער איז פארבונדן מיט הוויה וואס איז העכער פון הגבלות, און על דרך זה בנוגע צו דער שטעל פון א אידן אז אפילו געפינט זיך אין מצרים. ווייסט ער אז דער שעבוד איז נישט קיין, נישט דאס איז זיין מהות וואס ער איז א משועבד, באמת איז ער א משוחרר, ער פארבונדן מיטן אייבערשטן, וואס דערפאר איז אין מצרים אליין, א איד ווייסט אז ער דארף צוקומען צו ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, ער איז פארבונדן מיטן אייבערשטן ווי ער איז העכער, ווי ער איז העכער פון הגבלות, דער שעבוד איז נאר א דבר חיצוני, איז אפילו וואס וויל ער? ער וויל צוקומען צו דער תכלית העילוי פון ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, און דער התחלה פון אלץ איז, דער התחלה אז א איד זאל קענען בכלל האבן א תפיסה און האבן זיין זיין א עס זאל מער זיין ביי אים, אז א איד איז פארבונדן מיט א נקודה וואס איז אינגאנצן העכער פון הגבלות, אינגאנצן העכער פון וואס א מענטש קען משער זיין, וואס א מענטש קען משיג זיין, דעם איז א איד פארבונדן מיט א ענין וואס איז העכער פון זמן און העכער פון מקום און העכער פון שכל ודעת האדם, איז אויף דעם איז דער מצב. דער מצה איז וואס מחזק איז א איד'ס אמונה, דער איד'ס א איד'ס דער איד'ס אפענקייט, ער זאל האבן אביסל ביטול און אביסל הכרה אז דער אייבערשטער איז טאקע העכער פון זיין מציאות, און נישט העכער ווייל ס'איז העכער באין ערוך פון דעם מענטשנ'ס מציאות, און מיט דעם אייבערשטן וואס איז באין ערוך העכער פון אים, מיט דעם איז. מיט דעם איז ער פארבונדן און מיט דעם און מיט דעם איז מיט דעם איז ער איין זאך, און דאס גיט א אידן דער כח ער זאל קענען טאקע ער זאל קענען טאקע פראווען זמן חירותינו, האבן די זמן חירותינו ווי עס דארף צו זיין. דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל נישט דארפן אנקומען צו קיין התבוננות און קיין שום דרשות, מען זאל קענען זען במוחש בעיני בשר ווי א איד איז חלק הוויה עמו, ווי א איד איז נישט פארבונדן מיט הגבלות פון וועלט, א איד איז פארבונדן מיטן אייבערשטן וואס איז היה הווה ויהיה העכער פון אלע הגבלות, און דער גאנצער וועלט איז באשאפן געווארן איז בשביל ישראל ובשביל התורה אויף צו קענען ארויסהעלפן א אידן אין זיינע עניינים, און מען זאל זוכה זיין בקרוב ממש צו פראווען פסח פשוטו כמשמעו מיט שמחה, און די אלע וואס האבן א ישועה זאל זיין א ישועה בדרך ניסי למעלה מדרך הטבע לגמרי, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז אלץ וואס שטייט אין תורה זאל מען דאס קענען זען במוחש בפשטות בעיני בשר, א כשר'ן פרייליכן אפשר טאקע מ'וועט לערנען נאכאמאל אם ירצה השם, מער אפשר מער בהתיישבות מיט ישוב הדעת בעזרת השם.